Diresaun Nasionál Farmásia no Medikamentus Ministériu Saúde, husi tinan 2022 to'o 2023 ne'e, konsege rejista ai-moruk item neen husi Unibebi Cap, hamutuk 6700. Ita rejista to'o horisehik, aumenta ho 2022 nian, sensu tomak ne'ebé akompaña. Ita iha item neen, Unibebi Cap Syrup, ita hetan ona 6777. Termorex Syrup, ita iha 307. Ita iha Antacida Syrup, ita iha 15234. Paracetamol Strawberry Syrup, ita iha 1722. Ibuprofen Syrup, ita iha 36225. I Paracetamol rasa zero, iha 291. Ne'ebé maka ita kontinua halo identifikasaun, ita fó tama fatin ne'e limitadu, ita rai iha SAMES balu. Diretór Nasionál Farmásia no Medikamentus, Delfim Ferreira informa, husi ai-moruk hirak ne'e, balun la tau iha armazén SAMES, tanba fatin la to'o. Tau fali iha fatin seluk, no fulan oin mak foin halo distribuisaun direta ba sentru saúde sira. No pedidu orsamentu nian, sira husu no aprova ona, nune'e bele distribuisaun ba fulan oin, husi primeiru semana no segundu semana. Reportajen Ana Rosária Jacinto Kai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.